Dr. Godefredo S. Reyes, Poet Laureate ti Lucandia, ngay Dani Uday ito inumutubiyang. Nasapak ka na ilibay sa mitituro panaginana. Kay napok naktuli may pinagakob na dagito'y mata. Inindayon naktihangin ikilalami sa puyopoy na pagamuan pinanawan na kung di managpasya na kararwa. Jak kumabalubusan ng napigpig samet ng medisyak. Kastan sa ngamin no dadat-datlag ngayon na madamag. Nagparik na kenkwan ng dalimto at dagasingin ni Bagak. Isot tijakon pagtalnaan. Malipot kay narbakan. Itay bigat, rubwat ako na rubwat. Nakaskas daw pan nakadanon ko't pagtureyam maribay ni Pintas. Jak napuputan ti bagit ng tayat kiyangin ni pagdarikmat. Jak ang muno pasagad, amphibian o aeroplano tinagluganak. Pagamuan na dakituyen, ngemuray jak agbabawi o imnas. Siya sino ayat agbabawi, amayarpat na tan o kapagturayam. Di man mano ayat ikas kanya kamaya si Degnasudya sa kanam. Siya sino puso ti diag pitik, agdayaw agrokbab di talangam. Teng-teng lek ti bagi ko imnas, ngumayo maghet di talanabuyot tadapan. Bayam to masidek ken ka, ubalasang di kay lukwan. Bayam te patayab ko tangatang time kakasamitan. Bayam ta sayo opek banglom nga gwarwarnak sa ngalubungan, sikat ladawan ni naskanuyan, babaro indatap-tapatan. Kitain nyo da kita pingting na, kasarindarain na mari siyak sapa. Kastamet na kita bibig na, akas gidal-gala sabong tikaya nga. Makayayo ako ibuyain, makayasay matakawin ida, ngamin tawre mabalutak ngagtakaw, itipagbaludan na nagsakak tulat pa. Ingat na yadkan ko saksak, tapit na sa sabong tikay lukwan. Nagpintas kat dinaya, tipaludit na kita matam. Puso na'y dalik ken liday, no agparang kamabangaran, agararutok ni sikneta pumanaw, ket may salin, day taladawam. Nalawag day tarupa, makaslangit panawen di dukpo. Awan nol olot ni sikor, naglaylayag tangatang mo. Nudumpeng kan katipulkok, agparang isa manalayilo, nakaskas daw talibabok mo, gupit ang makaited di garago. Tugtugot sinmimba na pawikan na ng itlog perlas lelen na kantinit. Soroten tanto si sasakay, itibokot kimbabalyo layanay. Pagpatinggan na tilaod rida wag kayab kas labantay. Naegtag din dinamag at sirena, naribay napusaksak naribay di baybay. Iti sa kanan kan lawlaw mo, tontonen dalagi tinapatay gabat bato. Dagop pirak balbalitok, baton sileng, baton rimat, lakasan ni kinabaknang at magadadan mantakaw ti kubat, idatong daming kanka, ubalasa nga itumduma. Ikinalabes nga apal ti apgad, dagburek ti tanong mamakiwar-kiwar, kas lamagulsat dagiti mata, ketagararikap ta dudwa, lomsot tangad pangatong imitipig sa ti kararwata, malabsan ta trimbaw ti danom, kas nagpayak ag pangato ta dua. Iti pohon ti mansana sa gunoray dadam keneba, hindan day kumet na ititimek kalakpili ang ardakan, agbiag ti arbayi, nabusak sa kasagong ti sampagita. Thank you.